Tucino brdo. Nisam ja ni znao da će to toliko biti zanimljivo na Tucinom brdu. Evo nam brekija. Breki to maže. Super. Mužić. Kolica. Lazo. Upanj. Joj, kako je puklo, uf. Uf, kako je puklo. Nešto je puklo. Ne, u šalta u treću samo. A u treću je ušao. Dobro. Oklica. Oklica. Oklica se malo izvalio. Drko. Ja idem na ustrano brdo tamo. Dobro. Drko krati.